Ayun. Yan itong kingutan iyang anak. Mucho tayo. Ay, wow, cute. Nasa anak ko, nasa baby. Oh. Hi. Hi, baby. Hi, monkey. What picture, monkey? Hi, monkey. Malalay pa dula siya rin. Malalay. Oh, hi, monkey. Sa kuya pa. Nadas ko. Nadas ka, monkey, unggoy. Sino ba nilay? Wala, sukuso. Ha? Picture ko pa, baby. Sabi dyan, teka nina. Hi guys, ano naman ko ba yun? Hi, guys. Na monkey, yadas. Oh! Ano. Tata po yung monkey guys, oh. Ano yung monkey guys? Talihog ayaw duol sa kulungan.